Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furahani. Nyanchera, Nyanchera. Naki bono okondangeria bobe iga ng'a nyanchera, tokondangeria bobe. Inki? Inki ekogokora obokerete chinchera? Inki kwani gwatete mboke? Chingoko chiairwe endagera? Mama ndachiike mama. Enchera echi ekobuga magega iga iga, eng'ombe rende? Chingoko echigotete. Eh? Chingoko echigotete. Chikorete ki? Echigotete. Hee, kora gaki aye. Eh? Bono tiga ndakoborie ogontebia amang'ana y'eng'ombe, eng'ombe inche ntakeire korageria omochie Eng'ombe osio eri naye. ko nyee ngochi ndagera. Indi kwaroche omoiseke gakorageria eng'ombe? Aye, nyanchera. Inche gaki tonchera. Gasi teiyo ere y'omomura ende teiyo y'omo y'omoiseke. Inki bono otete nkore ase naye tata Eng'ombe eri bambiate nyene iga? chire chinsiaga ti Indi ti. kwaroche ginkwa chiombe endagera inche tobosa gonsiema igo, nki bono Aye. ogonsiemera? Aye aa we. Inche tindi Rora mosacha ngochi gotiga eng'ombe eri. gonsiema. Tiga nkore gokora ekwere ende aa, nkonyore kore inse aa. Bono inche ntakeire korageria chiombe omochie oyo, kwani aye inki otakeire gokora? Eng'ombe eria egwe chinsiaga botuko nanyete igoro. Bono Nero nebisiago konya endagera, tari gosegana igoro, tari Tiga aigorire gochanda amabere. ninche mbarwere omochie oyo iga kwansa ng'ende inche gokora ebinto biane ebing'ao. Mbuya, Iga tari bono mogontebia mbuya inche oende ntakeire genda, korageria chiombe omochie oyo. mbuya ogende okore ekwerende, ebinto biokona Gose gontebia. isiko ng'a nyanchera. Orue ao oende. Tokondangeria buya rende. Obomwenu mbore gwachakire gotwara aye, Kwansa mbarwere omochie oyo iga kwansa. akamwono abomwenu mbore gwachakire gotwara omochie oyo. Ndagende nonya eng'ombe eye nyebutore omonwe, inche nkonywa. Obutore omonwe. Kora iga, chiombe nachio totagete. Kwana igwa kwane noende, buya noende chiombe Naintwe nachi konyuomu. chiombe nachio totagete. Orore ng'a ogocha konya gogokonya isiko iga. Nereti eye naye bono gwakuna? Konya kerero. Narorire ngocha kogotitora, ngokoemboka nde. Naende buna onde ataiyo rero isiko aa, Togochia onti- ngokoemboka nde nyanchera, Ntoganye. nkobore enchera. Ntitora aye. Nkobore enchera aye. Eng'ombe eyio nacho chinsiaga Okomanya pi. tata osoka Botuko kwanza ekwariete amabere, Koragete. ekwariete amabere ogakora onsi. Amabere bono nki ogontebia? Ekwabeire ekeng'werere gekonywa amabere. Okonywa kendure aye. Kora gaki, ore toka enchera eye orerire inche nkogokuna isiko aobe. Naye onde ere ki? Chiombe echi chiaye endagera. Chiombe chiarire endagera. Tata tari aye mambia taiyo oragerie chiombe? Kora iga, inche nakunete igoro riria mama arenge ororo. Naye bono kora eduty eyio. Nare korora monto omosacha ogoikaransa ekero okoringa amagoro ng'a aragere chiombe. Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furahani. Nimechoshwa na skendo vita na Oh, Kebs. Naki? Naki omobebi. Mbuya ande. Ah, kwani nkio susanerete igoro Ah, otaramisi? Nakoganyire ka by the way gwachire eka sana na wakaete goika oche Omete stage bono. lazima nare nkorasibia ebinto ng'abuse enyomba maya gocha roche. Ero kwamanya gosibia ebinto? Ah, kwesa yaani kwani naki Naki omaete? mama enderete? Mbuya are, bono namotiga karaire. Naende oche kwarosire. Egasi yakorete Aa, kweli kweli. Bono oroche amache bakonya gontoma kera rituko inche narosire. Amache amache Nsinyire tibati bono mochando amache naki nango okoboko lakini omanyete mbuya barakora akagasi gake igo. Na. Omobere oo Ah, omanyete nabo naki ngwancherete. tiga nario otarenge gokora egasi rero omanyete okonyiaka. Ah, sikubi omanyete bono iga lazima nkore egasi nario torochi tinchi gokodisappoint eh. Ndoche mbuya ore ah nimanyete okondisappoint by the Kebwesi way. inche torangoki. Mm. Ah, kwani igo nong'anchete? Inche nkwanchete. Walai. Sure by the way. Ng'a rende hake bwesi tokobua igo bono lasima ngosabe kera egento. Tiangobeka ekebunyeso kero omonto Aya inche torangoki bono otigete ngosabe mpaka ehug aye tori omomura ome ome Eyagi bwenerete omanyete komanya okominyoka ebinto ebi. okominyoka korwa aria iga gwasuguna nomonto nabo Bono naroche bakora igo. Eh? batete eminyoke ngosuguna. Eh, next next time ndetoche Nyabusa ominyoke. eng'e hug. Bona bona oma bona bona omata. Ah, aye nomorito. Aya oke torangoki bono etogochia iga toikaranse bono ntebi amang'ana. Mm, bono Naende tobeka. torangoki tinchire omorito torangoki ikaransa rende. Ndaingo bono buya ngong'ira ase amang'ana. Inche gento gekongechi kwanza, torochi bono nkonya gotoma oroche rioka rioka na inche noroche buna ndosete bono oroche kambogorie ekebuyu eke korwa roche, naende mama antebia ndete amache ya ching'ombe, ndete aye chingoko, Ndete aya togotumeka aya togoisibia, bono aye torochi inche nkorosa ande. Bono ere takobwati naki agotoma ebinto bionsi pi ebinge. Bono naki otagete mama ambwate ase nonya aye. Bono nabogorie ekebuya egesiniria monye kokoba koba iga. Buna omanyete ekebwese, omanyete aye ningosike tomanyeti? Aa naende buna ore oche oborie obo MCA, otobeke nonya chitapu iga torochi bono inche na omwanchi naende timbwenereti korosa. Gete naye nganyete. Bono ntaete iga, na tokoborwa emusia otaranyuoma. Ah. Alafu omanyete toraba amo tari omanyete ere noroche alafu omanyete nigo omomusia iga okobekera na amache kwanza chibesa chioka togocha gotwara togokuna amache nonya to Wacha. buna ase goakerana naende esimi embura etwe ogochesa na abanto baria aba na abanto babwate chibesa. Sawa bono ase estory eyio ninche oganyete bono ng'ai goikeirie amang'ana ayio ekero omete inche ndoche obogima bwachakire gonkong'era. Amang'ana aya. Omete mama omete moiso onde iga, enda yare nkondoma nkoroka, mama akamboria ninki, omanyete inche ning'o ah, nkamotebia omanyete mama nachete mwa mwa mwabo onyambeki maate iga aria, nkaria amarabwoni naki enda ekondomera. Ah nakwamogwnerete igo? Eeh. Intwe bono naende kagocha. Aka ta ta ntokorereti iga abwo, agantebia ah, oka okaria amarabwoni naki bono kwachakire konya konora iga, nkamotebia mami endagera nkori tori korora buna okoruga obokima obonge, naki nachakire konora. Naende onde tocha ocha omotebie nonye na omongo kwariete, onde tocha onde oibe nonye na omongo oramobeke Bono lakini. ng'ai tona nkarenga togocha ko konya kong'ainereria omanyete mama aba aba abasubati mbamaete ebinto ebi. Kwanza sana sana abang'ina ngocha bare bamanya, ngocha gochaka aracha kondigereria ng'ai nkoyana mono sijui nini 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 ambwate bono aye kora buna kora buna abanto bande ebinyoro binde bagokora. Okwo tokore amang'ana aya, tinkonya kong'aina mama rioka rioka. Aye, endugu, kora iga, inche ntete gosoka, ching'ombe chiria oire edipu, alafu na ebinto biria tata ateba rende onye gokora inche omanyete tiga tiga naraika, amang'ana ayio. Osoke! Gose nachire? Tiga goseria obwate. Okwanera inche mogisangi ogo inde. Nomanyete emiaka ere ng'a nkobete aa? Emiaka ninki? Gose nagotebirie ngosoka ande inche tete na naraumerane ne ne babes yane, bono aye kora iga, egasi eria buna buna babanga rende okore amang'ana buna etakeire, kona omanyete gwa gwa okore bwango bwango. Omanyete aye Inche nomwango. ndisi chiombe? Eh. Ndisi chimbori? Ke? Nsoki chingoko? Inki okonya inki okonya gotianeria ebinto ebi ebike ase omonto aye buna aye? Koro. Inche Koro. inche tiri gotoka inche tete koenda. Yaani tiga narakoborie, otagete gosoka totararuga nonye nokoruga? Tiga ebinto obwate kora iga, ebinto ebi naye ogokora bionsi pi. Aye oende oende gokora ki? Aye okore ki? Timochi goteba ebisi bono. Ebo ebisiba, omonto omo omoboraka, obwate egetingiro ke- ke- kebwate amagasi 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 nere okonya kwerorera iga, inche tiga korora epepsi yane. Tata tiga obochie obwate kora egasi bwango. Bono tata gacha komoni. Ng'ende goteba ng'a taiga esike ya buya nere ensike. Inki? Nimanyete tinde ya tingorwania isiko aa. Naende tingoiba oko. Egento kere neke. Ekemaene Kora tata iga, gwata bigwancha. kora iga, kora iga. Soki chimbori chiri, Nche soki soki. chimbori ne chiombe, inche nswe riko nduge ake omorwaire. Omanyete tobangete ng'umerane Ah, ng'umerane kora na iga. ebesi yane saa tano. Nonye inche nkoenda ande. Kora iga. Bono bono inki okonya kwerera okogenda omonto oria okobeka ekamisi eye ya brown? Ah, tiga Oria na- okorora ekamisi ya brown egotoka rimo echiro. Tiga gokwana tiga gokwana Tata, mokane tiga bobe. namacheso, Tiga tata. gokwana mokane bobe. Kora iga tobangane egasi eyio bwango Ah, bwango. ya, tiga Tiga na- tobangane egasi. Naki nkobanga egasi? Bono okoenda nchara. Bono saa tano saa tano chidakika Okwenda isano nchara. chioka. Okwenda Ah, nchara. Inche tindi gokora gasi muna. Kora iga, kora iga ake esabu tata kaba omonto omong'aini kwang'ainia. Omanyete naye mbwate endugu naende timbwati onde. Aye nomonto omonene timanyeti inki okonya gotiomera egasi eye enke nokonya gwekora. Ah, nki bono eke bono chimbori chiria chire iga aria okorusia edageka eyemo. Gose konya gwakorire. Eh eh kora iga chiombe chiria ne chinsiaga to inche ng'ende riko inche nsoe riko tiga ng'ende nsoe riko mine Ah, inche akomoroire. tintageti koragera. Ah, kora iga tata. Mokane nko- nkondugera are moino. Tiga gombima, tiga gombima. Tintageti koragera indagera ki eyio ogochi Ekere- indagera eria ogotiringa tiringa iga aria. Tiga koba omoreu kera rituko. Mokobundisana na- na- na timanyeti ebisiba biago ebi. Tiga ebibindi obwate tata, tiga drama. Kora iga tata, tiga tobeke ake omorwaire riko nki bono ekebe. Inche aye tintageti chimang'ana echindagera. Kora iga. Ah, inche ninche gwasiri gwatuma omete koruga aganto riko aria mang'ana. Tintageti. Soki chiombe ne chimbori. Ah, Tintageti. Ndigo bono inki tokonya gosiananera? Igo. Tintageti tata achake gotoma niga iga. Ah, mang'ana Ase tata ebinto korake ebike, kando. ebinto bire. Gose Mang'ana- omanyete egasi ene ene egasi enge. Lakini mono omete. Ng'a nchete omonto okong'igwa bwango bwango onye ndiri kwang'igure ango twakora ebinto ebi. Inche inche omanyete kora iga. Ase mbabere tore. Gwancheranire. Otagete otagete tonya gosumbwana iga naende tata ache na mama bache toye aganto karia agasinini na mosike Yeah, omonto kagocha. Aganto agasinini Sa- akabosi kari. Saa ngapi ngocha goita obosi naende kinganye kinganyire moino aye? Kora iga tata gaki ngo ngo- Eakili yago ngo- ngo- ngotumeka omanyete ega ebinto ebi okonya koung'a chikankara chiagosaririe omotwe. Ri- ri- rine eriogo. Rine eriogo rirorio. Ogwasimora iga etumbate buna tie gwasimora Rine mokongo. eriogo tata. Ri- Tokonyora na mamiribi. Riria Ah, ngokana tiga- riko tiga- nakore iga. tiga- tiga namang'ana Nakore iga amange. nakore iga. Aye nomonto omonene. Ebisiba ya obwago nabo Eh, okoumera nere mpaka eh. saa mbili chia botuko. Omo- Omonto oria ogo- okoumera naende onsi. Bono nki buna yaki ne Oria ebisiba. okonyora ande onsi. Nigo bana ebisio bakorierete. Aya tiga tiga Gose amang'ana omotagete, amange, tiga ende naende oyo ng'umore amasangi nebe nare, ebisio. ende ogwo amasangi nare, Tiga tigana mang'ana ebisio baro tigana. Aye nyore ebinto ebi bibete inche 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 tata tindi gokora ebinto buna ebi. Tiga tata Tata takong'umani Igo esegi kora aye iga. ogochi koumerana ne Igo bana nebinto. ing'o igo ng'o ochi koyia. Iga ng'o totochi korigia.